Öksürükten artık yoruldunuz, boğazlarınız tahriş oldu ve ilaç kullanmaktan da bıktıysanız şimdi söyleyeceğim önerileri yaparak da bir miktar rahatlama elde edebilirsiniz. Sıcak sütün içerisine bir miktar bal katarak tüketin. Hem boğazlarınızı rahatlatır hem balgam sökücü etkisiyle akciğerlerin daha fazla rahatlamasına sebep olur. Ayva yapraklarını demleyerek tüketebilirsiniz. Limonun üzerine bir miktar karabiber ekleyerek emebilirsiniz. Dut pekmezini bir miktar sıcak suyla incelterek de tüketebilirsiniz. Boğazları rahatlatır ve öksürük kesmekte oldukça etkilidir. Yine balın içerisine bir miktar karanfili ezerek de tüketebilirsiniz. Zencefil, bal, karabiber, tarçın karışımını limon da ekleyerek tükettiğinizde de güzel sonuçlar elde etmeniz mümkündür. Hoşça kalın.